Jesus. Sweetie, sweetie mo, say I go die for you. Honey, honey mo, say I'm in love with you. If you love me, hey, I love you. Anything you want me, I go give to you. If you love me, oh, What type of plane is this? I love you. Anything you want me, I go give to you. If you love me, oh, I love you. Anything you want me, I go give to you. Say I'm in love with you. I choose to die for you. Sweetie, sweetie mo. Say I'm in love with you. I just did die for you. Sweetie, sweetie mo. I just did craze for you. If you love me, hey, I love you. So anything you want me, I go give to you. Say I'm in love with you. I just did craze for you. If you love me, hey, I love you. So anything you want me, I go give to you. If you love me, oh, I love you. Anything you want me, I go give to you. Jesus. Jesus. You are a mumu man. Jesus! You be mumu. Are you playing? What type of plane is this? 70 years old man. Wetin happen? Why you dey sleep this hot afternoon, dey do mouth like this? Wetin happen? Wetin dey do you o? Wetin happen? Wetin happen? Hey. Ah. Wait, wait, wait. Na you just drag me for mouth like this? Na say I come save you like this o. I just save you. I dey tell you. Save me from wetin? I know say na food na you dey try to collect for dream as you no get handwork. E no pass say na food na you dey chop for dream. Because wetin I dey for that dream dey chop pass food. You know, oh. Which kind wahala be this one? How person go use him hand go carry ant-infested firewood put for house? So wetin you mean? Abeg, explain am well make I hear. Wetin okporoko get to do with when dem dey talk about big fishes in the river? You just like crayfish, you just dey bend, dey bend, dey bend. Yeah, you wan be like crayfish. No, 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 no. Make I ask you. Between me and you, who be the crayfish? See am now. Me, I be whale, abi na shark I go call am. Me, I be whale. Na you. Na wetin make you dey do your mouth? Wetin make you come touch me? Na wetin I dey ask you. See, I just come save you. If na, come, you remove my cloth for this rope. Anyways, if you just Wait, wait. You wan tell me say na cloth, those rag wey you dey hang, na im make you come? You see your life. You know wetin you do? I was almost You was almost promised land. Oh, promised land. My brother, keep on dreaming. Take care. No worry. Bye bye. Continue. What kind of witchcraft is this one now? Ekwe no mmadụ ga-anọkwa be ya nọ pịa akwa mkpụrụ amụ. Eh? Did this just happen? So, hi, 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 hi. So na because of those pants wey get hole for the nyash back, na im make this girl come wake me up. Lekwanụ m anya o. Lekwanụ m okoro. Hi! See me, see me, see me, see me, see me. See fish wey I don catch finish. E dey small one time.